Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны аиҳабыра рҿы ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит 2019 шықәсазы аҳәынҭқарратә биуџьет апроект. Хәышықәса ирылагӡаны иҭархан Аԥсны анаукатә арҿиаратә интеллигенциа ахаҭарнакцәа шамахамзар зегьы. Аҟәа иргәаладыршәеит аполитикатә репрессиақәа ирылаӡыз. Аспециалистцәа нап адыркит Аҟәеи Гагреи изызҳауа апальма ҵлақәа рыхәышәтәра. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Аминистрцәа алацәажәеит, ибзиоуп ҳәагьы ахырҳәааит 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект. Аилатәараҿы убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит иҳәынҭқарратәу афондқәа иааиуа ашықәсазтәи рбиуџьетқәа. Аиҳабыра реилатәара аҟынтәи Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Аиҳабыра реилатәараҿы излацәажәаран иҟаз азҵаарақәа рышҟа ииасаанӡа ҿымҭрала иргәаладыршәеит 37-тәи ашықәсқәа рзы ахара рыдызшәа харада ибжьадырӡыз зегьы. Анаҩс, 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ахырхарҭа хадақәа дрылацәажәеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. Иҳәеит, сынтәатәи иааиуа ашықәсазтәи абиуџьетқәа еиҿурԥшуазар, имаҷзаргьы ахашәалеи ахарџьи рганахь аизҳара шыҟоу. К основным задачам, реализованным при формировании бюджета, отнесены следующие: создание условий устойчивости республиканского бюджета, поддержание безопасности и обороноспособности страны, финансовое обеспечение бюджетной сферы и социальной политики государства, развитие экономики, культуры, здравоохранения и образования. В проекте бюджета на 19-й год предусматриваются основные параметры государственного бюджета Республики Абхазия: по доходам 9,7 миллиардов рублей, по расходам 9,8 миллиардов рублей. Дефицит государственного бюджета Республики Абхазия составляет 144 миллиона рублей. В 2019 году доходы государственного бюджета Республики Абхазия по сравнению с 18-м годом увеличились на общую сумму в 174 миллиона рублей. Прогнозируемое увеличение собственных доходов государственного бюджета Республики Абхазия составит 56 миллионов рублей по сравнению с 18-м годом. 2019 шықәсатәи абиуџьет аҟны ахатәы хашәалаҿы аизҳара азгәаҭоуп. В 2019 году планируется направить денежные средства в объеме 86 миллионов рублей на погашение части основной суммы внешнего долга по экспортному кредиту, предоставленному Российской Федерацией на восстановление железной дороги. По состоянию на 1 января 2020 года остаток ссудной задолженности по указанному кредиту составит 1,5 миллиардов рублей. На обслуживание внешнего долга в 19-м году планируется направить денежные средства в сумме 39 миллионов рублей. Доходы. Прогнозируется поступление собственных доходов в сумме 3,2 миллиарда рублей, в том числе налоговых доходов в сумме 2 миллиарда рублей, неналоговых доходов 1,2 миллиардов рублей. Безвозмездные поступления прогнозируются на уровне 4,4 миллиарда рублей, в том числе финансовая помощь Российской Федерации в целях социально-экономического развития 2,8 миллиардов рублей, финансовая помощь Российской Федерации в целях бюджетных инвестиций 1,6 миллиардов рублей. По сравнению с 18-м годом увеличение доходов финансовой помощи составит 117 миллионов рублей. Рост собственных доходов республиканского бюджета прогнозируется в объеме 25 миллионов рублей по сравнению с 18-м годом. По разделу «Национальная безопасность и правоохранительная деятельность» предусматривается финансирование в общей сумме 1,3 миллиарда рублей, что на 68 миллионов больше 18-го года. По разделу «Национальная экономика» предусматривается ассигнование в объеме 2 миллиардов рублей. В государственном бюджете Республики Абхазия на 19-й год предусмотрены расходы на выплату заработной платы работников в бюджетной сфере в объеме 3,6 миллиардов рублей, что составляет 37% всех расходов бюджета. В республиканском бюджете на 19-й год фонд заработной платы составляет 2 миллиарда рублей, что составляет 27% всех расходов республиканского бюджета. Афинансқәа рминистр еилкаақәа ирылацәажәеит аилатәара иалахәыз. Аӡәык-ҩыџьак ирҳәеит напхгара ззыруа аминистррақәа еиҳаны абиуџьет ԥара рзоурыжьырц шырҭахыз. Убри аан Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарра алшарақәа ҳасаб рзуны ишышьақәыргылоу абиуџьет. Маҷк згәы намӡо анапхгаҩцәагьы сынтәа аасҭа 2019 шықәсазтәи рбиуџьет шышьҭыху. Аԥыза-министр Валери Бганба иҳәеит абиуџьет ԥарақәа рныхшьа ахылаԥшра шырӷәӷәахо. Имӡеит рацәак зҵазымкуа аусқәа реиҿкаара абиуџьет ԥара ақәхарџьра аанкылара аҭахны ишыҟоу. Аиҳабыра реилазаараҿы еицҿакны ишьақәдырӷәӷәеит 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект. Анаҩс иара нашьҭхоит атәыла ахада ишҟа. Ашьҭахьоуп ашьақәырӷәӷәаразы адепутатцәа анахәаԥшуа. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарратә фондқәа 2019 шықәсазтәи рбиуџьетқәа рпроектқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 30 рзы иргәаладыршәоит аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз ҳтәыла ауааԥсыра. Иҟоу адыррақәа рыла, урҭ ашықәс еиқәаҵәақәа раан Аԥсны мацара иҭархан 7000-ҩык инареиҳаны. Сталини Бериеи раамҭа иалаӡит ҳаԥсуа политикцәа, патриотцәа, ҳаинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Арепрессиақәа раан иҭархаз рыхьӡала Аҟәа игылоу абаҟаҿы имҩаԥысит агәаларшәаратә усмҩаԥгатә. Ажәабжь ацылҵоит ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа. Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәаладыршәоит ҳтәылаҿы есышықәса. Аҟәа дара рыхьӡала игылоу абаҟа аԥхьа имҩаԥысыз агәаларшәаратә усмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз рҭынхацәа, адепутатцәа, еиуеиԥшым аминистррақәеи аусбарҭақәеи рхаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Хыԥхьаӡара рацәала харада ахара зыдҵаз ҳтәыла ауааԥсыра ргәаларшәара еснагь иаҳуалуп ҳәа азгәарҭеит аусмҩаԥгатә иалахәыз. Есышықәса Урыстәыла егьырҭ аҳәынҭқарра, Асовет ҳәынҭқарраҿы иалаз рҿы иазгәарҭоит ари амш. Ари даараӡа иххьааугатәу хҭысуп иҟалаз. Абри аԥсуаа зықәшәаз егьырҭгьы рықәшәеит, аха аԥсуаа зықәшәаз еиҳа еицәан егьырҭ раасҭа. 7000 иҵамкәан иҭахеит ауаа бзиақәа, ауаҩнагақәа, напы ду зқәыз, намыс змаз, абарҭ рҿаԥхьа ҳхырхәоит, абра ҳаауеит есышықәса рааԥсара. Пату ақәҳҵазароуп, баша жәаламкәаны ҳхымҩаԥгашьа есымша. Арепрессиақәа ирхырҟьаны ҳтәылаҿы арыцҳара иақәшәаз аҭаацәарақәа рацәоуп. Убас иҟоу адыррақәа рыла Аԥсны ашықәс еиқәаҵәақәа ирылаӡыз 7000-ҩык инарзынаԥшуеит. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иргәаладыршәон иҳаҩсыз ашәышықәса, 30-тәи 40-тәи ашықәсқәа раан иҭархаз рыуацәа. Ҳауалшьоуп ами абарҭ ргәалашәара. Харада иӡыз. Сара сабду Басиаҭ ихьӡын. Уи Ешыра дыршьит. Барцыц Басиаҭ. Ус, Барцыцаа иҭахақәаз рацәоуп даараӡа, даараӡа рацәоуп. Ҳара ҳуалшьоуп абарҭ ргәалашәара. Адунеи ҳахьынӡақәу иаҳгәалашәароуп. Иҟарҵаз, ируз ауаа рзыҳәан аџьабаа рбон, ҳара дунеихаагьы ҳхашҭны ҳаҟаӡам. Арепрессиақәа ирылаӡит еиуеиԥшым амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, урҭ рнапы злакыз аусқәеи рықәреи еиԥшымызт, дара рхыԥхьаӡараҿы иҟан имаҷҩымкәа ҳмилаҭтә культуреи аҭоурыхи еиқәырхара изықәԥоз ҳинтеллигенциа ахаҭарнакцәа. 1937–40-тәи ашықәсқәа ҳтәыла аҭоурыхаҿ даҟьа еиқәаҵәақәаны иаанхеит. Арепрессиақәа раан иҭархаз ргәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа аԥшаҳәаҿы 2011 шықәса рзы иргылан абаҟа. Уи авторс дамоуп Зураб Ҭыжәба. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳа ҳҭнықалақь аҿы изызҳауа апальмақәа абжы ҟаԥшь иԥхасҭанатәуа иалагеит ҭыԥқәак рҿы. Урҭ зегьы ахәаҷақәа ирымҽхарымкырц азы абжы аазхәаз хырҵәар акәхеит. Иаанхаз аамҭа мгакәа рыхәшәтәра иалагеит аекологиа аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа. Ҳтәылаҿы изызҳауа апальма хкқәа маҷӡам, ақалақьқәа рхаҿра арԥшӡаразы еиҭаҳауа арҭ аҵлақәа ҵыԥх ицәырҵыз пальмовый долгоносик ҳәа изышьҭоу абжы ҟаԥшь акыр ашәарҭара иҭанаргылеит. Апальмақәа реиқәырхаразы аҳәынҭқарраҿы иаԥҵоуп акомиссиа ҷыда. Уи иабзоураны Леон имҩаду аҿы игылоу ҳа ҳҭнықалақь ахаҿра азырԥшӡоуп, апальмақәа рыхәшәтәра напаркра алыршоуп. Хәшәыла ҳахьынӡеиқәшәаз атәы абас сҳәар сҭахуп, ахеилакқәа аҵиаақәа рыхьчареи аекологиеи акарантини, ақыҭанхамҩа аминистрра иҳамақәаз ҳахәшәқәа зегьы ааилаҳҵан, убри иабзоураны, убри ҳхы илархәаны иахьа апальмақәа рыхәшәтәра ҳаҿуп. Убри иеизаҳгаз аиҳарак Гагра ирзаҳашьҭит, Гагра ираҳҭеит, избанзар Гаграгьы аҭагылазаашьа шыҟоу ижәдыруоуп, уаагьы апальмақәа ачмазара иаҿуп. Абжыҟаԥшь знык аԥхасҭа знаҭаз апальмақәа реиқәырхара залшом, убри аҟынтә абжы аҵла агәыцә бжьнахаанӡа изамҭанытәу ахәышәтәрақәа мҩаԥгалатәуп. Ахимикаттә хәшәқәа Алакәысҵини Карачареи еиларҭәоит ахәышәтәразы. Пальмак 10 литрак агоит. Аҳҭнықалақь акоммуналтә усбарҭа иамоу атехникала аспециалистцәа апальмақәа рхыцәқәа ирзааигәахоит, абыӷьқәа реизҳарҭа аҭыԥқәа ахәшә рҭарҭәоит. Программа убас ишьҭыхны иҳамоуп, абри Леон имҩаду ҳалгар, ҳаисуеит Аидгылара мҩаду. Уи анаҩсан ахақәиҭра ашьҭахь. Гәдоуҭеи Афонеи анцәа иџьшьаны иҟаӡам макьана, аха ҳаԥыхьаҟа инаркны уаагьы апрофилактика ҳасабла ҳалагоит ахәшәтәра. Уажәы амш бзиақәа рхы иархәаны апальмақәа зегьы рыхәышәтәра ргәы иҭоуп аекологцәа. Урҭ излаҳарҳәоз ала, абжыҟаԥшь ашьразы апальмақәа зныктәи рыхәышәтәра азхаӡом, ҩымз-хымз рахь знык, ҩаԥхьа ахәшә рықәҭәара аҭаххоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа иазкын аоппозициатә еиҿкаарақәа адыԥхьаланы ҳтәыла ақалақьқәеи араионқәеи рхаҭарнакцәа раԥшьгарала имҩаԥысыз ауаажәларратә еизара. Араҟа зҵаара хаданы иқәгылан 2019 шықәсазы имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны Ахада иалхрақәа рыҿҳәара арахь иааскьаган амҩаԥгара. Сааҭк еиҳаны ицоз аизараҿы иқәгылоз Аԥсны Ахада иалхрақәа рыҿҳәара мшаԥымзахь иааскьагатәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Иазгәаҭатәуп ари азҵаара иадгыланы аоппозициатә еиҿкаарақәа рахь ашәҟәқәа аарышьҭуа ишалагаз ҳтәыла араионқәа рҟынтәи гәыԥҩык ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Аизара иалахәыз ражәақәа рыла, алхрақәа акурорттә аамҭа ақәыршәара иашаӡам, ҳтәылауаа рсоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы алшара анрымоу аамҭазы. Сара аӡәыкны исгәаԥхеит абри алагалашәа иҟалаз, шәаргьы абраҵәҟьа шәазхәыц, шәҳадгыл ҳәа партиак аҳасабала ҳа ҳҟынгьы иааины иҳарҳәеит. Ҳадгылеит. Амч аҟны иҟоугьы, оппозициа аҟны иҟоугьы уамак иацҳҵогьы ыҟаӡам. Иара ишаҿҳәароу ианыҟауҵа. Аха ажәлар арманшәаларц, нас абра иҵегь акәамаҵамақәа аҵоуп. Абри заа алхрақәа мҩаԥганы иалырхыз икоманда иара иусура иалагар, наҟ-наҟ ҳастратегический партниор иацәажәара аҟноума, иара иусура стратегиас ишьҭихуа аӡбароума, анагӡароума, иаҳа дарманшәалоит дызусҭзаалакгьы. Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа азинхьчаратә усбарҭақәа русушьа, ҳтәылауаа усурҭа ҭыԥла реиқәыршәара уҳәа ирацәоуп аизараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа. Аоппозициа ахаҭарнакцәа ргәаанагарала, ԥшьышықәса рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы асоциал-економикатә ҭагылазаашьа еиӷьымхеит. Аӡәы агәхьаа имаӡам, аӡә ихьӡи ижәлеи џьа иааидкыланы ирымҳәаӡац, ԥшьышықәса аҟынтәи аҳәынҭқарра ашьауӷа дақәыршәатәуп абри ауаҩы ҳәа. Ирҳәоит, авариа ҟазҵаз, аплан иахаз азакладкақәа ҟазҵо. Ани убри азакладка ҟазҵо, урысшәала иуҳәозар, крышас имоу уи ихьӡ рымҳәои? Уара ҳаҷкәынцәа даара ирацәаҩӡаны иԥхасҭахо иалагеит. Анаркоманиа ҳәа есқьынагь аҳәара ҳаҿуп. Убри аҿынтә ишәырӡда, иҟашәҵеи? Ари ҵыхәаԥҵәарак амазароуп. Аҵыхәаԥҵәара змам егьыҟаӡам. Иахьа уажә иахысҳәо иашамзаргьы ҟалап, аха ҳақәԥаны Гәдоуҭа анқәаб дҳаман ҳаан, иахьа дахызымбогьы амц скуан. Иашьцәагьы саҭашәымҵан, ишәаҳауеит, ижәбап. Ҳақәԥаҵәҟьаны уҳаманы ҳааит. Иауа иахьа Бжаниа узидгылами, абарҭ ҳаҷкәынцәа узрыдгылами? Ҳахьеизо ҳапрезидент даара иҟамлаӡо абра ҳахьыҟоу, Аԥснатәыла ҳажәлар ҳакәӡами абра итәоу? Ҳара иаҳҳәо ма имцызар ҟалап, ма ииашазар ҟалап, ишәҳәо бзиоуп, аха ус акәым ишыҟоу, убас ауп ҳәагьы абра иааҳаиҳәар иҟалои? Аизараҿы ажәахәқәа аныҟарҵа ашьҭахь ирыдыркылеит арезолиуциа. Собрание, заслушав выступления участников, посвящённые социально-экономической и общественно-политической ситуации в стране, и учитывая, что в стране глубокий системный кризис, приняло решение: в связи с тем, что ситуация в стране свидетельствует о неспособности нынешней власти эффективно осуществлять свои полномочия, и что за 4 года нахождения у власти руководство страны не смогло сформировать дееспособную команду управленцев, а также в целях сохранения спокойствия и стабильности в обществе в преддверии курортного сезона предлагаем перенести сроки выборов президента Республики Абхазия на весну 2019 года. Учитывая общественно-политический накал в обществе, тяжёлое социальное положение граждан и во избежание протестных действий, которые неизбежно могут перерасти в акции неповиновения, обращаемся к президенту о добровольной отставке и назначении досрочных выборов в апреле 2019 года. Мы, участники собрания, обращаемся к Народному собранию, парламенту, Общественной палате, политическим партиям и общественным организациям поддержать наше предложение. Принято на собрании общественности Сухум 30 октября 2018 года. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа еиҿкаауеижьҭеи 21 шықәса ҵит. Ари арыцхә инамаданы имҩаԥысит аныҳәатә еилатәара. Уи иалахәын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа акыр шықәса иазааԥсахьоу аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. 1993 шықәса Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира ашьҭахь Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ақәҵара аднакылеит ареспублика аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы. Хышықәса рнаҩс, март азы, Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҿкааразы. Иара иоуп уи раԥхьатәи ахадас иҟаз, анаҩс аҵаратә усбарҭа напхгара азиуан академик Шоҭа Арсҭаа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҭоурыхатә иқәгылараҿы дазааҭгылеит академиа апрезидент Зураб Џьапуа. Ҳхақәиҭратә еибашьра шааилгаз уҳәар ауеит, Владислав Арӡынба Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵаразы аусԥҟа ҭижьит. Агәыӷьра ӷәӷәа зҭахыз ари аус хықәкыс иамаз СССР анхыбгала ашьҭахь, аибашьра ашьҭахь ҳара ҳаибашьра ирблыз, идырҳәыз, хыда инхаз Аԥснытәи аинститутқәа реиҭашьақәыргылара мацара акәӡамызт, са сгәанала. Аԥхьаӡа игылаз азҵаара, иара ихаҭа ҿыц зышьаҭа икыз аԥсуа ҳәынҭқарра арҿиаразы адырра ҿыцқәа раԥҵара акәын. Иахьа Аԥснытәи академиа еиднакылоит 15-ҩык академикцәа, 11-ҩык академикцәа алахәылацәа, адокторцәа, апрофессорцәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аԥҵоуижьҭеи 21 шықәса аҵра инамаданы имҩаԥгаз астолгьежь аҿы уи алахәылацәа инарҭбаан иазааҭгылеит аԥсуа милаҭ азы акрызҵазкуа ари академиа аиҿкаара аԥҵашьеи иахьатәи ҳаамҭазы уи аусушьеи аиҿкаашьеи ртәы. Сынтәатәи ашықәс иалагӡаны ҳҵарауаа рымчала иҭыжьын ҿыгҳарыла еиуеиԥшым 20 шәҟәы инареиҳаны, 100 инарзынаԥшуа астатиақәа. Акьыԥхьымҭақәа иравторцәоуп аинститутқәа рҵарауаа нагақәа реиԥш аҭҵаарадырраҿ раԥхьатәи шьаҿақәа ҟазҵо аҿарацәагьы. Убас адунеи рбеит Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауаа қәыԥшцәа рышәҟәқәа: Саидов Озбҳа ақырҭуа-аԥсуеи Ҩада Ирландиатәи аконфликтқәа рҭоурых-политикатә аспектқәа, Нури Багаԥшь 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 21-тәи ашәышықәса алагамҭеи рзы Аҟәа имҩаԥысуаз аетнодемографиатә процессқәа, Михаил Гәымба ашәҟәы Сефербеи, Артиом Ахсылба иахьатәи абжьыуатәи адиалект абызшәатә ҭагылазаашьа. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа даԥхьеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахьӡала аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Ҳаҭыр зқәу ҳҵарауаа, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәылацәа, алахәыла-корреспондентцәа, аҭҵаарадырратә институтқәа иреиҳау ҳҵараиурҭақәеи русзуҩцәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аҭҵаарадырра амшныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, аихьӡара ҿыцқәа. Шәара ишәылшо зегь ҟашәҵоит ҳҳәынҭқарра аҭҵаарадырратә техникатә мчхара аизырҳаразын. Иаҳа-иаҳа рымҽхак дырҭбаауеит Урыстәылатәи Афедерациеи егьырҭ атәылақәеи Аԥсны аҳәынҭқарреи ирыбжьоу аҭҵаарадырратә еимадарақәа. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Георги-иԥа Арӡынба иаԥшьгарала иаԥҵоу ҳара ҳмилаҭтә академиа асистемаҿы лыҵшәа бзиала аус руеит здырра ҵаулоу, аԥышәа ду змоу аҵарауаа аӡәырҩы. Урҭ ирыҵагылоит абаҩхатәра змоу аспециалистцәа ҿарацәа. Иара убас аҭҵаарадырра аизырҳара аус аҿы ақәҿиара ҟаимаҭқәа аадырԥшуеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәеи апрофессорцәеи. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба идҵала 1997 шықәса рзы иаԥҵаз Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны иалнаршаз маҷым. Академиа иаҵанакуа аинститутқәа есааира рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Акыр шықәса аус зуа ахырхарҭақәа ракәзар, рымҽхак дырҭбаауеит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи аҳәаанырцәтәиқәеи ирыбжьоу аимадарақәа ирылҵшәаны еицымҩаԥыргоит еиуеиԥшым аҭҵааратә усурақәа. Иахьа 80 шықәса ҵит аԥсуа ҵарауаҩ, аетнолог, аҭоурыхтә наукақәа ркандидат, апрофессор Гьаргь Ӡиӡариа ихьыӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Иури Аргәын диижьҭеи. Уахатәи ҳдырраҭараҿы шәахәаԥш аҵарауаҩ изку адырраҭара. Жьҭаара 31 рзы зымчхара ҳараку ацәаҳәақәа Альпитәи 110 киловольт аҟны аусурақәа рымҩаԥгара инамаданы, асааҭ 9 инаркны 10-нӡа афымца лашара рымххоит афымца ихшарҭақәа Гагра 1, Гагра 2, Холодная речка, Цандрыԥшь, Тиага, Гьечрыԥшь. Ас еиԥш акыраамҭа афымца лашара аанкылара зыхҟьо аусурақәа ахьуадаҩу ауп. Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара аҭамзаара шьҭарҵоит уи азы. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, иналак-аалакны ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 8-13, ҽынла 18-23 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.